Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. Chini langmani joto jorano belai kheno nangkukmani. Chini mokol chwngno o jorano tongthokna bagwi chubao. Haiphano chwng chini mokolno naikolna korwi thango. Muitu narwkdi. 90% vision loss chwng jora jorao check up khlaijakma baino mwthagwi mano. Ashwini Netralaya norokni mokolni hamkraini bagwi salbubrumno tongo. Borokni modern equipments tei skilled sak ham nainairok jephru phano tongo norokni bagwi. Ashwini Netralaya ni bwkhaktwi Osa mwtaini jotono no kha kaham yapharo. Hambai. Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailayano tinini koktwma bokhorokrok. Siyalni nogo tok bagariwi Tripura rajyono sadin khlai manya Tipra Motha party yakarmani yagulo abohai hwnwino Tipra Mothani phasing kok silchamung tisakha Usurai Debbarma mungwi khoroksa Tiprasa. Jesa bodolni phano wngthwng, joto samung sitra khlainairokno romnani wngthwng police. Abo hai kheno rang rwui bulai rwnai a montrini mung lukurokni bwskango tubunani wngthwng Tipra Motha. Kok tisalo Khumulwngni patimungno twiwi koktwma thumnairokni swngmungo abo hai hwnwino kok saka MLA Sudhir Rai Barman. Koktisal sanja jorao Khowai Durganagar amchaio khoroksa Bangladeshi no arrest khlaikha police. Bini mung Mohammad Sagar Farzi. Patimungno twi chaitugwi naitugmung ongkhorjak tabuk police. Haino sakni tongthai nogono khachijak khai mankha khoroksa siklani mang kwthwi. Bini mung Sukanto Debnath, patimung Sisirumai, Kamraj Colony amchaio. Abo hai patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi soikha police. Atal Smriti Football Tournament chengsamani pandao kobokjakya wngwi belai jolijakha Komlasagar Bidhan Sabhani MLA Antra Sarkar Deb. Invitation maya phano tournament chengsamani pandao thangwi yago microphone naharwi football tournament luajinairokno kutukha MLA Antra Sarkar Deb. Haino National Highway 208 swnamjagwi tongmani bagwi jwngjalo kwlaijak Dharmanagar Pochim Ichailarsori amchaini lukurok. Aboni bagwino kwrak salo lahar kasulaikha amchaini lukurok. Tabuk koktwma sukrubwi. Siyalni nogo tok bagariwi Tripura rajyono sadin khlai manya Tipra Motha Party yakarmani yagulo abo hai hwnwino Tipra Mothani phasing kok silchamung tisakha Pusurai Debbarma mungwi khoroksa Tiprasa. Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Bharat Mata ki! Jai! Bharat Mata ki! Jai! Phainai ADC chongbarno bwskango tonwi bwskango rituku khaui haba ongkhorjak BJP, Tipra Motha tei IPFT ni adongrok. Salbrumno hasteni kaisa kaisa thaio khlaijago bodol swlaimani tei hati kuthum panda. Abo hai kheno koktisalo 17 Gulagati Bidhan Sabhani Pathaliaghat, Wairengbari amchaio khlaijakha kaisa hati kuthum panda. Gulagati mondol bai luachijak a salni hati kuthum pandao Tipra Motha yakarwi BJP bodolni bana romkha Pusrai Debbarmani nukhungni khorok dok voters. Pusrai Debbarma laithani bisik bwrwi romwi Tipra Mothani puila beremni warriors tongmani koktwma. Phiyaba Tipra Mothani samung humung tei rang puisa kisa kerongno tei belai kha dujakha Pusrai Debbarma. Aboni bagwi Tipra Motha yakarwi BJP bodolni bana romkha Pusrai. Koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi Pusrai Debbarma kok silchamung tisakha. Siyalni nogo tok bagarwi Tripura rajyono sadin khlai manya. Chakumura kaikha hwnkhe khaklu thainani kokya hwnwi. Tini ang BJP o khaphuruni phaikha, rajniti khlailiya hinwi tongmani. Hingkhe chini Tipra Mothani bising tini samung tangmani khe chaya nugwi. Chaya bolte chwng Tipra Mothani bagwi nai Tiprasani hinwi nai sakri samung tangwi ADC o chwng Tipra Motha pass khlai tu phaikha. Tu phaimani bising tini nukjakha tamo bagan bising khogwi se member chairman chalai suo, othocho chwngno kunu ringma kwrwikha, mane kunu sama kwrwikha. Tabuk porjonto. Ar ei ragani samung phaikha hwnkhe bongni samung tamung nukjak. 500 taka khe protiti poribar nao, ar ragani labour no bagan horu. Ang bongno saka, omo hai wngkhe ekjon dabat gwnang hwnkhe bini 500 jona le labour nai mano bo a jaga o. Kwrwi borok tak sila thang ble. Hwnkhe nwng a jaga o je ragani samung no aro bagan hok nani 500 taka khe nanani, omo to no niyom o kwlaiya. E aro bo ano joljago borok. Nwng nono kisma se rwliya, bura bata bo riya, rega nang bo riya. Bebak dik diye ano lanchang khlaikha borok. Tasara aboni bagwino bongno naithokjakliya, ang bongni je tomung chamung nugwi nai, omo hai khe mirja phol nugwi nai ang tongmaliya borok bai. Ang Maharaj bo khwnathun, ani kok nai kok. Maharaj nang sao, siyalni nogo tok bagarwi le Tripura rajyono sadin khai maya. Maharaj kaham khe khwnate aji kok. Ang nasa khlai ta hwnwi nai, chakuma kaikha hwnkhe khaklo thainda kok ya. Omono nugwi ang khe bongni selang kha aji kok. O jotoi no ang tini nwngno khulumkha. Nini sinimung kisa sakra di. Sinimani Pusrai Debbarma. Nini nukhungo mane nini logi khorok bwswk phaikha tini? Ano oro ang sajwk phaio. To ang voter to thik ble. Khorok bwswk voter tong nini logi? Soi voter. A salo kwtal khe BJP ni bana tolao phainairokno bodolni bana yapharwi lamjak sugwi naharkha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma. Golaghati Bidhan Sabha ni bisingo je Pathalia ADC village, o Pathalia ADC village o chini kaisa uthan sabha o Tipra Motha senior ni bo ekta je bini porichoi rimani Tipra Motha ni khoroksa bo senior leader, tini Bharatiya Janata Party o prai bini poribar ni soi voter tini bo BJP o joining khaikha. To chwng bono khabai khubai lamsogo ebong chini bini naharmung bo abono je Modiji no ekmatro sombhob ba Modiji Manik Saha ji ni netritwe no agami dino o ADC rogo bahai khe development khai tangnai bo aborokno wansugwi tini Bharatiya Janata Party ni banner o bo phai bo join khai phaikha. Chwng bono khabai khubai lamsogo ebong chwng bono tini kok rwo jate chini Bharatiya Janata Party ni protekta karjokorta bo bai chwng yak bai yak milwi samung khlainai ebong agami dino ADC no bahai khai development khai manai, chini Tipra thinangni Tiprasa rokno bahai khai chwng tisai tubunai, development khai manai, abono chini naharmung. To chwng bono khabai khubai lamsogo. A salni hati kuthum pandao manjakha North Tripura hangkorni tangphang Rajesh Debbarma, Golaghati Mondol President Narayan Debnath akosong. Nabagate swagatom. Nabagate swagatom. Tini BJP bana rom phainai chwng lamsogo. Kubun party ni yakarwi BJP phainai chwng lamsogo. Tini kubun party ni yakarwi BJP phainai chwng lamsogo. Bishalgarh ni simi Jibon ni kokthum, Chini Khorang. Jesa bodolni phano wngthung, joto samung sitra khlainairokno romnani wngthung police. Abo hai kheno rang rwui bulai rwnai a montrini mung lukurokni bwskango tubunani wngthung Tipra Motha. Kok tisalo Khumulwngni patimungno twiwi koktwma thumnairokni swngmungo abo hai hwnwino kok saka MLA Sudhir Rai Barman. Kok tisalo Jirania Khola tei Khumulwngni party office sokchajakmani tei laithanai kwrak salo BJP adongrok bai butok khlaijaknairokni nogo thangkha Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Paithago koktwma thumnairok bai kok sanani thani Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma samani, Chief Minister bai Maharaja Pradyot Kishore Debbarmani halokno swbainani bagwi kisaswk bororok conspiracy khlaijagwi tongo. Kisaswk bororok tongo, borokni dukan chaloknani bagwi Tipra Motha bai BJP ni bisingo violence khlai rwnani bagwi chaitokmung khlai tongo hwnwi. Abo hai kheno khoroksa Tiprasa montrino belai jolijakmani bai koktwma thumnairokno Maharaja Pradyot Kishore Debbarma saka, khoroksa montri tongo, Tipra Mothano chukili swgwi rang puisa ni bagwi Tiprasa bai Tiprasano bulai rwnani bagwi samung khlai tongo. Phiyaba bono sabo rang rwkha, abo bukhuk phiyokha hwnkhe mwkhang phunuknani jaga tonglak hwnwi. हमारा रैली 27 तारीख को है, मैं शांति के बारे में बात करना चाहता हूँ, लेकिन यहाँ में एक दो है, एक मंत्री तो है जो तिपरा मोथा को उकसाकर, उल्टा सीधा बात करके, पैसा फेंक कर तिपरासा को तिपरासा से फाइट कराने की कोशिश कर रहे हैं। मैं वो मंत्री को नाम नहीं लेकर मैं बोलूंगा कि वो पैसा जो आप ले रहे हैं तिपरासा को तिपरासा से फाइट कराने के लिए, वो पैसा कौन दे रहा है मुझे मालूम है। और जिस दिन मैंने अपना मुंह खोल दिया, वो मंत्री शक्ल दिखाने के लायक नहीं रहेगा। इसके लिए अपने औकात में रहे और त्रिपुरा में वायलेंस के लिए, आप तिपरासा को तिपरासा लड़ाने के लिए ये बंद करें। अगर हिम्मत है तो जाकर उनसे चैलेंज करो जो तिपरासा को गाली देता है। अगर आपके पास हिम्मत है तो तिपरासा को तिपरासा से नहीं लड़ाकर आमरा बंगाली को चैलेंज करो जो तिपरासा को धमकी देता है। लेकिन वो तो आपका हिम्मत नहीं है, आप पैसा देकर वायलेंस कराने की कोशिश कर रहे हो, ये मैं टॉलरेट नहीं करूंगा। Khumulwngni bulai toklai tei hasteni tongkhorno twiwi koktwma thumnairokni swngmungo Congress ni MLA Sudhir Rai Barman saka, jesa bodolni phano wngthung, joto samung sitra khlainairokno romnani wngthung police. Abo hai kheno rang rwui bulai rwnai a montrini mung lukurokni bwskango tubunani wngthung Tipra Motha hwnwi. नहीं, देखो, त्रिपुरा के लोग शांति से रहना चाहते हैं। ये खून खराबी, मार पीट हर रोज, इससे तंग आ चुका है। शांति का वातावरण जल्द से जल्द लाया जाए, यही उम्मीद करते हैं। एक चीज मुझे बहुत अच्छा लगा, माननीय मुख्यमंत्री ने भी कहा कि जो हुलिगन्स है, चाहे किसी भी पार्टी का हो, उसके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई होना चाहिए। और आज तिपरा मोथा का नेता ने भी यही कहा कि पुलिस को आइडेंटिफाई करके सख्त से सख्त डंडा मार के इसको जेल में घुसाना चाहिए। तो मेरा गुजारिश यही रहेगा कि पुलिस एकदम, चाहे कोई भी पार्टी का हो, हुलिगनिज्म का कोई राजनीतिक रंग नहीं होता है, कोई धर्म नहीं होता है, उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई किया जाए। और जहां तक आपने कहा कि कोई किसी मंत्री का नाम तिप्रा मोथा का नेता ने लिया है, वो खुलासा करे। अगर उनके पास कोई जानकारी है तो वो मंत्री का नाम ले, खुलासा करे और उसके खिलाफ भी अगर पैसा वैसा बांट के ऐसा, मतलब माहौल, ऐसा त्रिपुरा का माहौल खराब करने का कोई सोच रहा है तो पुलिस के पास वो नाम आना चाहिए, लिखित रूप में एफआईआर होना चाहिए, ताकि सबको पता चले और पुलिस भी कार्रवाई कर सके। ये मेरा रिएक्शन है। ये कितना गंभीर आरोप है, क्योंकि आप बोल रहे हैं कि एक कंस्पिरेसी चल रहा है मुख्यमंत्री को डिफेम करने के लिए, one type of threat to his chair also. ले देखिए, ये इस मामले में मैं और क्या कहना चाहता हूँ, ज्यादा कुछ बात नहीं करना चाहता। हमें सिर्फ यही गुजारिश है कि राज्य में ये सब बर्दाश्त हम लोग नहीं करेंगे। त्रिपुरा का जनता शांति चाहते हैं, जो कि शांति अभी विराजमान नहीं है। चारों तरफ से अशांति का खबर ही हर रोज, हर पल मिल रहा है। हम ये उम्मीद करेंगे पुलिस सख्त से सख्त कार्रवाई करे इन गुंडों के खिलाफ, लॉ के अनुसार, और फ्यूचर में ये सब घटना ना घटे। पुलिस जहां पे भी हो, ये सिर्फ अपना अंदरूनी एलाय पार्टनर का नहीं, अपोजिशन और जो शासक है, इनके साथ भी कोई मारपीट का घटना, खून बहाने का घटना, ये सब नहीं होना चाहिए। पार्टी ऑफिस तोड़फोड़, आग लगाना, ये कहाँ कल्चर? त्रिपुरा का छवि बाहर में अच्छा, मतलब, नहीं दिखता। तो ये सब बंद होना चाहिए। त्रिपुरा के लोग शांति चाहते हैं, अमन चाहते हैं, उस पे हम लोग काम करते हैं। इसलिए तो हमारा नेता का जो स्लोगन है, जहां पे भी नफरत देखोगे, वहां पे मोहब्बत का दुकान खोलना। मैं भी ये गुजारिश करूंगा इन भाजपा वालों से, तिपरा मोथा के कैडर से, वॉरियर से, कि नफरत के बाजार में आप लोग भी मोहब्बत का दुकान खोलिए। Rang puisa rwui Tiprasa bai Tiprasano bulai rwo. Khoroksa Tiprasa montri hwnwi bubagra khuk khengmani yagulo hasteni thwngkwrwng tongkhoro nukjakha uphla kaphla. Sabo o Tiprasa montri, abono twibo lukurokni khao kasui phaikha dalbidal swngmung. Bureau Report, Chini Khorang. Koktisal sanja jorao Khuaini Durganagar amchaio khoroksa Bangladeshi no arrest khlaikha police. Bini mung Mohammad Sagar Farzi. Patimungno twi chaitugwi naitugmung ongkhorjak tabuk police. Hasteo salbrumno thakliya chalama thikhe border ni bera basui hasteo hapaimani ayang narni bororok. Abo hai khe salbrum Bangladeshi rok line romlaiwi phaimani nugwi achaijak tabuk dalbidal swngmung. Abo hai kheno haino hai koktisalo Khuaini Durganagar amchaio manjakha khoroksa Bangladeshi. Patimungno twi Khuai thanani OC Krishnadhan Sarkar sakha, borokni thani kaisa koktwma sokphaijak tongmani khoroksa Bangladesh Khuaini Durganagar amchaio thangwi tongo hinwi. Abo hai patimungni koktwma mankha hinkhe Khuai thanani police Durganagar amchaio naisomwi tongmani koktwma. Paithago Durganagar amchaio khoroksa jura jura borokno nugwi mankha hinkhe police thumwi twlangmani koktwma. Phiyaba puila police bai swngjak phuru gosinani nailiya bo Bangladeshi hinwi. Ulo tei waisa police bai swngjakmani yagulo gosiwi rwkha West Bengal dike samungni bagwi Tripura hasteo phaikha hinwi. অনুমান 5টা থেকে 5:30টার ভিতরে আমাদের কাছে একটা খবর আসে যে একটা বাংলাদেশি সে আমাদের দুর্গানগর হয়ে বাংলাদেশে বের হবে। অ্যাকর্ডিংলি আমাদের অফিসার মনোজিৎ দেববর্মা এবং অন্যান্য আমাদের ডিস্ট্রিক্ট পুলিশ সহ মিলে দুর্গানগর ওত পেতে বসে থাকে। তখন দুর্গানগর ট্রাই জংশনের কাছে একটা ছেলে কালো শার্ট পরা এমন খবর ছিল, তাকে ডিটেইন করা হয়। জিজ্ঞেস করার পরে সে প্রথমে বলেছিল সাগর শেখ, পরে তাকে জিজ্ঞেস করা বলছে, আমরা চেক করে যখন জানতে পারলাম মোহাম্মদ সাগর ফারাজি, বাবার নাম এমডি আউয়াল ফারাজি, সেটা হচ্ছে ধনসাগর, পোস্ট অফিস জহুরুল বাজার, পিএস মোরলগঞ্জ, ডিস্ট্রিক্ট খুলনা, বাংলাদেশ। তো সে তার জিজ্ঞাসাবাদে বলছে সে ওয়েস্ট বেঙ্গল থেকে আসছে, গুয়াহাটি হয়ে, গুয়াহাটি টু শিলচর, এরপরে শিলচর থেকে ট্রেনে তখন তেলিয়ামুড়া হয়ে আসছে এবং তেলিয়ামুড়া থেকে এটাই মানে কোনো একটা অটো বা গাড়িতে করে এখানে আসছে, বাংলাদেশে যাবো বলে। মূলত কিসের জন্য এসেছে স্যার, এই বিষয়ে কিছু? এখানে কাজকর্ম করে বলে আমরা শুনেছি। অ্যাকর্ডিংলি আমরা এটার উপরে ফার্দার ইনকোয়ারি করব। দেখা যাক এটার পিছনে আর কে জড়িত থাকতে পারে। তার সঙ্গে কিছু পাওয়া গেছে? না, তার সঙ্গে কিছু প্রায় 6-7 হাজার টাকার মতো, 7300 টাকার মতো পাওয়া গেছে। ইন্ডিয়ান না বাংলাদেশি, স্যার? ইন্ডিয়ান টাকা। আর? আর তো তার mobile. Mobile check করে আপনারা কিছু পেয়েছেন? এই মুহূর্তে চেক চলছে এখন, আমাদের বিভিন্ন অর্গানাইজেশনে আসছে এবং ইনকোয়ারি করবে। তারপরে আমরা তার এগেনস্টে একটা ইয়ে নেব, মোকদ্দমা নিয়ে আমরা ইনভেস্টিগেশন স্টার্ট করব। Patimungo arrest khlainani mung Mohammad Sagar Farzi, tongthai Bangladesh ni Khulna hangkoro hwnwi. Abo hai kheno tabuk patimungno twiwi police saitogwi naitugmungo ongkhorjak. Bureau Report, Chini Khorang. Haino sakni tongthai nogono khachijak khe mankha khoroksa siklani mang kwthwi. Bini mung Sukanto Debnath, patimung Sechurumai, Kamraj Colony amchaio. Abo hai patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi soikha police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha Chechurumai, Kamraj Colony amchaini tongnai kwrwi nukhungni Sotoranjan Debnath ni bwsala Sukanto Debnath Chechurumai school class 12 school o rwng swrwngwi tongmani koktwma. Kwrwi twtwino rang puisa ajiwi bwslano pori rwui tongmani bihik bwsai. Phiyaba talnwi taltham swkang rwngnogo bini classmate bai botok khlaijakmani koktwma, tamoni bagwi botok khlaijakha nokni bororok mungsa siya. Aphuruni simino lachima hapjagwi mentally hamya wngwi thangmani koktwma. Jora jorao saichungno siring siring khe nok bisingo habwi tongo hwnwi. Abo hai kheno koktisalo thumani bachaya wngwi tongmani bagwi buma bupha bono ringnani thangwi khorang khlaiwi wngma bai doga subai nogo hamani yagulo nugwi mankha bwslani khachijak mang kwthwi. Abo hai patimungno nukha hwnwi kheno chirik hugwi kablaikha buma bupha. Aboni yagulo nok ganani bororok thangwi nugwi mankha abo hai patimung. Aboni yagulo koktwma rohorjakha police no. Abo hai kheno amchaini khoroksa borok bo sakha Sukanto belai kheno student kaham tei borok bo kaham tongmani hwnwi. আমরা পাড়ার ওই সত্যরঞ্জন দেবনাথের ছেলে সুকান্ত দেবনাথ, সে স্কুলে ক্লাস 12-এ পড়ে। তো এর মা বাবা একদম গরিব মানুষ, দিন হাজিরা কাজ করে, কাজে গেছে গা। তো আমরা বাগান থেকে যাওয়ার সময় যারা এসে হঠাৎ করে তারা বাড়ির চিল্লাচিল্লি শুনছি, শুনে এসে এরপর বাড়ি ঢুকছি, ঢুকে এসে দেখতেছি হ্যাঁ নিজের ঘরের ভিতরেই এই ফাঁসি দিয়ে আত্মহত্যা করছে। এই তো 18, 12-এ পড়ে সিসমি স্কুলে। খুবই মানে ভালো স্টুডেন্ট আসলে, ছেলেটা খুবই ভালো আছে। আর এর মা বাবা তো একবারেই গরিব, মানে দিনে মানুষের হাজিরা কাজ করে। মানে আমরা সবাই এলাকার মানুষ, কত এই সুকান্ত দেবনাথ, চুইলাম কামরাজ colony. Abo hai patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha police, aboni yagulo postmortem ni bagwi a mang kwthwino twlangjakha sakham nogo. Phiyaba aswla abo hai patimungno nugwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha khakhammung. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Atal Smriti Football Tournament chengsamani pandao kobokjakya wngwi belai jolijakha Komlasagar Bidhan Sabhani MLA Antra Sarkar Deb. Invitation maya phano tournament chengsamani pandao thangwi yago microphone naharwi football tournament luajinairokno kutukha MLA Antra Sarkar Deb. Motinagar Play Center bai luajijak Atal Smriti Football Tournament chengjakmani pandao koktisalo chakha uphla kaphla. Football tournament chengsamani pandao kobokjakya wngwi belai jolijakha Komlasagar Bidhan Sabhani MLA Antra Sarkar Deb. Invitation maya phano tournament chengsamani pandao thangwi yago microphone naharwi football tournament luajinairokno kutukha MLA Antra Sarkar Deb. Abo hai kheno jela sabhadipoti Supriyo Das Dotto tei TIDC ni chairman Nobadul Bonik ni mungwi swngmung tisaka MLA Antra Sarkar Deb. আসুন, অতিথিরা আসেন। সভাধিপতি, সিপাহীজলা সভাধিপতি চলে যাচ্ছেন কেন? আপনি আসুন, নেতৃত্ব দিচ্ছেন। আজকে প্লে সেন্টারের সভাপতি কে? সেক্রেটারি আছেন। কমলাসাগর বিধানসভা, মতিনগর এই হায়ার সেকেন্ডারি স্কুলটি অবস্থিত। ফ্ল্যাগ, আপনারা খেলা ছাড়ছেন, বিধায়কের ছবি কোথায়? বলেন, কেন? নবদল বণিক এখানকার কে? আমি জানতে চাই। মিডিয়া বন্ধুরা আছে, তারাও দেখছে, আম জনতা দেখছে। নবদল বণিক এখানের কে? আপনি উত্তর দিন। না, উত্তর দিন আগে। এখানের বিধায়ক কি মারা গেছেন? না, না, বিধায়ক কেন আমি মাইক্রোফোন বন্ধ করতাম? বিজেপি করেছে। ভারতীয় জনতা পার্টি, শুনো, কৃষ্টি কালচারে তোমরা এসে না, না, মাইক ছাড়া কথা বলছো না। না তো, আমার A salo media tei joto public ni bwskango no MLA Antra Sarkar Deb swngmung tisaka. Amchaini MLA no ringya, ringjakya wi repeat. A salo media tei joto public ni bwskango no MLA Antra Sarkar Deb swngmung tisaka. Amchaini MLA no ringjakya wi tamoni Nobadol Bonik no narwai khlaijaka. Nobadol Bonik sabo hwnwi bo swngmung tisaka MLA Antra Sarkar Deb. Bureau Report, Chini Khorang. Haino National Highway 208 swnamjagwi tongmani bagwi jwngjalo kwlaijak Dharmanagar Pochim Ichailalsori amchaini lukurok. Aboni bagwino kwrak salo lahar kasulaikha amchaini lukurok. Patimungno twi amchaini lukurok kok swchamo rwkha, bisik tham romwi a amchaio lahar kotor swnamjak tongmani bagwi belai kheno jwngjalo kwlaijak. A patimungno twiwi waire waino kuchuk ujamarokno sajakha, phiyaba tini ya khwna hwnwi lairwi tongkha hwnwi. Aboni bagwino koktwi salo lahar kasulaikha amchaini lukurok. Abo hai kheno patimungno twi kuchuk ujamarok patimung thaio phaiwi sokpaiya hwnkhe lahar kasumung rwsawi naharjakglak hwnwi daplokmung rwkha amchaini lukurok. বাগবাসা বিধানসভার অন্তর্গত পশ্চিম ইছাইলালচড়া গ্রাম পঞ্চায়েতে 2 এবং 3 নং ওয়ার্ডে প্রায় 20 পরিবারের কৃষি জমি এনএইচআইডিসিএল রাস্তার কারণে ওনারা কৃষি জমি থেকে বঞ্চিত হচ্ছেন। এই রাস্তার কারণে মানুষের প্রায় 20 কানির মতন জায়গা জলের তলায় পড়ে আছে আজ 3 বছর ধরে। তাই এই এলাকার জনগণ আজকে পথ অবরোধে সামিল হয়েছে। ওনারা বিগত দিন এনএইচআইডিসিএল এর কাছে ওনারা দরখাস্ত দিয়েছেন, ওনাদের কাছে গিয়ে ওনারা প্রতিবাদ জানিয়েছিলেন। পরিশেষে আমাদের ওনারা একটা লিখিত উত্তর ত্রিপুরা জেলার ডিএম মহোদয়ের কাছে একটা লিখিত পিটিশন দিয়েছেন ওনারা। পিটিশন ওরা দিয়েছেন, পরবর্তী সময়ে কোনো সুরাহা ওনাদের কাছ থেকে আসেনি। তাই আজকে পুনরায় ওনারা আজকে পথ অবরোধে সামিল হয়েছেন। আমি এলাকাবাসী হিসাবে আমাদের উত্তর ত্রিপুরার সম্মানীয় ডিএম ম্যাডামকে আমি অনুরোধ করব, এই এলাকার প্রায় 20-25 ফ্যামিলি মানুষের কৃষি জমি, ধান ক্ষেতের জমি এই রাস্তার কারণে মানুষের ধ্বংস হয়ে যাচ্ছে। তাই পুনরায় এই এলাকার মানুষ সবাই মিলিত হয়ে আজকে পথ অবরোধে সামিল হয়েছেন। আমরা আজকে আমরা সবাই মিলিত হয়ে একটি জানান দিতে চাই, যাতে এই এলাকার মানুষ কিভাবে পুনরায় কৃষি জমি ফিরে পাবে এবং বিশেষ করে হলে এই রাস্তাতে যে ড্রেনটা যে জায়গাতে কথা হওয়ার ছিল সেই জায়গাতে হয়নি, যার কারণে মানুষ আজকে কৃষি জমি থেকে বঞ্চিত হচ্ছে। আমরা যদি এখানে যতক্ষণ পর্যন্ত কোনো আমাদের অফিসিয়াল লোক আইয়া যতক্ষণ বলছে না যে পথ অবরোধ তুলে নেন, ততক্ষণ পর্যন্ত আমাদের অনির্দিষ্টকালের জন্য পথ অবরোধ থাকবে। আমাদের পথ অবরোধটা সকাল 7টা থেকে অবরোধে সবাই সামিল হয়। এখন পর্যন্ত ওনারা কেউ আসেননি। আজ থেকে 10-12 দিন আগে যখন পথ অবরোধ হয়েছিল, ওনারা এসেছিলেন, ওনারা এসে বলেছিলেন যে আমরা 7 দিনের মধ্যে আপনাদেরকে জানিয়ে দেব কি হবে এই রাস্তার বিষয়ে, ওনারা বলেছিলেন। তো পরবর্তী সময় ওনাদেরকে ফোন করেছিলাম, ওনারা রেসপন্স দেননি বা ফোন ধরেননি ওনারা। ম্যাডামের কাছে ওনারা একটা লিখিত আমাদের জেলা সভাধিপতির মাধ্যমে দেওয়া হয়েছিল, ওনারা দিয়েছিলেন একটা দরখাস্ত। এটার কোনো আমরা রেসপন্স পাইনি, তাই পুনরায় ওনারা আজকে পথ অবরোধে সামিল হয়েছে। আমরা সবাই এই রাস্তা অবরোধে, আমরা অনির্দিষ্টকালের জন্য রাস্তা অবরোধ করব। এটা পশ্চিম ইছাইলালচড়া গ্রাম। Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Siyalni nogo tok bagariwi Tripura rajyono sadin khlai manya Tipra Motha party yakarmani yagulo abo hai hwnwino Tipra Mothani phasing kok silchamung tisakha Kusurai Debbarma mungwi khoroksa Tiprasa. Jesa bodolni phano wngthung, joto samung sitra khlainairokno romnani wngthung police. Abo hai kheno rang rwui bulai rwnai a montrini mung lukurokni bwskango tubunani wngthung Tipra Motha. Kok tisalo Khumulwngni patimungno twiwi koktwma thumnairokni swngmungo abo hai hwnwino kok sakha MLA Sudhir Rai Barman. Kok tisal sanja jorao Khowai-ni Durganagar amchaio khoroksa Bangladeshi-no arrest khlaikha police. Bini mung Mohammad Sagar Farzi. Patimungno twi chaitugwi naitugmung ongkhorjak tabuk police. Haino sang tongthai nogono khachijak khe mankha khoroksa siklani mang kwthwi. Bini mung Sukanta Debnath, patimung Sisirumai, Kamraj Colony amchaio. Abo hai patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi soikha police. Atal Smriti Football Tournament chengsamani pandao kobokjakya wngwi belai jolijakha Kamalanagar Bidhan Sabhani MLA Antra Sarkar Deb. Invitation maya phano tournament chengsamani pandao thangwi yago microphone naharwi football tournament luajinairokno kutukha MLA Antra Sarkar Deb. Haino National Highway 208 swnamjagwi tongmani bagwi jwngjalo kwlaijak Dharmanagar Pochim Ichailalsori amchaini lukurok. Aboni bagwino kwrak salo lahar kasulaikha amchaini lukurok. Tabuk koktwma sukrubwi. Koktisalo dal bidal sanmungno twi Rajakhor Agulio rally khlaikha Tripura Kormochari Songho. A salo rally chengnani swkang Tripura Kormochari Songhoni tangnok bwskango khlaijakha kaisa lahar kuthum panda. A salni rally o phainai 7 Pay Commission tei promotion, DA no khobwi teibo dal bidal sanmung tubujakha hwnwi sakha organization ni khoroksa adong. আপনারা সবাই জানেন, ভারতের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি labour code, চারটা labour code চালু করেছেন, যার ফলে দেশের 40 কোটি শ্রমজীবী মানুষ উপকৃত হবে। তাদের সুরক্ষার ব্যবস্থা তিনি করেছেন। 1 বছর যারা মানে ফিক্সড টার্মে চাকরিতে জয়েন করবে, 1 বছর পর থেকে গ্র্যাচুইটি হবে। যারা রিস্ক ফ্যাক্টরে কাজ করছেন, তাদের জন্য চিকিৎসা ভাতার ব্যবস্থা করা হবে। অলরেডি এটা আইন হয়ে গেছে, মানে সম্পূর্ণ খরচ সরকার বহন করবে। তারপরে রয়েছে industrial dispute act, যেটা রয়েছে, সেটা তো মানে কেন্দ্রীয় সরকার শ্রমিকদের পক্ষে বা শ্রমিকদের কল্যাণের জন্য, কারণ যে কোনো রাষ্ট্রবাদী সরকারের উদ্দেশ্য হচ্ছে শ্রমজীবী মানুষদের মাধ্যমে দেশের উন্নয়ন সাধন করা এবং আগামী 2047-এর মধ্যে বিকশিত ভারত গড়ার যে স্বপ্ন, এটা শ্রমজীবী মানুষদের দ্বারাই সম্ভব হবে। এই জন্য চারটা labour code, minimum wages act, যেটা হচ্ছে ন্যূনতম মজুরি ঘোষণা করতে হবে এবং কন্ট্রাকচুয়াল যারা কাজ করছেন তাদেরকে অ্যাপয়েন্টমেন্ট লেটার দিতে হবে। এই সমস্ত ব্যাপারগুলি কেন্দ্রীয় সরকার চালু করায় আমরা সর্বপ্রথমে কেন্দ্রীয় সরকারকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি। বিশেষ করে ভারতের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী মাননীয় নরেন্দ্র মোদীজিকে আমরা ত্রিপুরা রাজ্য কর্মচারী সংঘ এবং রাষ্ট্রীয় রাজ্য কর্মচারী মহাসংঘ, ভারতীয় মজদুর সংঘের পক্ষ থেকে আমরা ধন্যবাদ এবং কৃতজ্ঞতা প্রকাশ করছি। আর আজকে ত্রিপুরা রাজ্য কর্মচারী সংঘ যে র‍্যালির আয়োজন করেছে, সেটা হচ্ছে ত্রিপুরা রাজ্যের কর্মচারীদের কিছু বকেয়া ডিএ রয়েছে। তারপরে আপনারা সবাই অবগত আছেন, 2018 সালে পে কমিশন দেওয়া হলেও সেটাতে মাত্র ফিটমেন্ট ফ্যাক্টর 2.57 দেওয়া হয়েছে, কিন্তু আদার্স অ্যালাউন্সেসগুলি যেমন হাউস রেন্ট এখন পর্যন্ত সর্বোচ্চ 3000 টাকা। আমরা মনে করি 3000 টাকা দিয়ে ত্রিপুরা রাজ্যের কোনো জায়গাতে এখন ভাড়া থাকা সম্ভব না। এই জন্য রাজ্য সরকারের কাছে আমাদের দাবি যে হাউস রেন্ট যাতে অবিলম্বে বৃদ্ধি করা হয়, ad hoc promotion যেটা দেওয়া হয়েছে সেটাকে রেগুলারাইজ করা, কারণ এতে করে অনেক কর্মচারীরা বিভ্রান্ত হচ্ছে। 22% ডিএ আমাদের বকেয়া রয়েছে, সেটা দেওয়া, গ্র্যাচুইটি কেন্দ্রীয় সরকারি কর্মচারীদের মতো 25 লক্ষ টাকা করা এবং একটা transparent transfer policy, যেটা কর্মচারীদের বিভিন্ন সময়ে একমাত্র বদলির ভয় দেখিয়ে বিভ্রান্ত করা হয়, যার জন্য আমাদের সাংগঠনিক আমরা যে বিচারধারায় চলি, রাষ্ট্রহিতে কাজ করার জন্য মানুষকে যে ঐক্যবদ্ধ করি, সেই প্রচেষ্টাতে কিছুটা হলে ব্যাঘাত ঘটে। সেই জন্য সরকার যাতে একটা transparent transfer policy চালু করে, সেই জন্য আমরা সরকারের কাছে দাবি জানাচ্ছি। Rajkhor Agulni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. PNB team bai mechenjakha JRC team. Koktisalo PNB team bai friendly cricket match thwngkha JRC team. 24 runs bai JRC team no mechenkha PNB team. Toss o kwplai wngmani yagulo puila fielding khlainani uansukmung naharmani JRC team. Kaidok wicket khlaiwi 16 over o 161 run khlaikha PNB team. Painani bagwi 162 run khlainani naharmungo bat khlainani ongkhorwi 16 over o bebagwi 130 run se khlai mansio JRC team. আজকে এই ম্যাচটা দেখে খুব ভালো লেগেছে। হার জিতের কথাটা তো আলাদা, কিন্তু আমরা যে স্পোর্টসম্যানশিপের ইন্টেনশন নিয়ে গ্রাউন্ডে এসেছি, এই কথাটাই খুব বড়। আমাদের ব্যস্ত লাইফে একটা দিন বের করে মাঠে যাওয়াটা খুব কঠিন কাজ আজকের দিনে, কিন্তু আমরা সেটা সময় বের করে আজকে এই মাঠে এসেছি, একটা স্পোর্টসম্যানশিপ দেখিয়েছি, ক্রিকেট খেলেছি ভালো, আমরা হইচই করেছি বাইরে থেকে, খুব আনন্দিত হলাম। আর আশা করি যে আগে যত স্যাটারডে সানডে আসবে আরও ম্যাচ হবে, আর আমরা এইরকমই এনজয় করব। হার জিতের কোনো ব্যাপার নেই, একটু এদিকে ওদিকে হয়, কিন্তু আমরা যে এনজয় করলাম যেটা আজকের দিনটা, সেটাই বড় ব্যাপার, বড় কথা। আমরা সব মিলে একটা এনজয় করলাম। বিশেষ করে ধন্যবাদ জানাবো আমার বন্ধুবর সৌভিককে, কারণ ওর রিকোয়েস্ট এবং আমার রিকোয়েস্টই ও একটা অ্যারেঞ্জ করেছে। দ্বিতীয়ত, আমরা প্রত্যেক বছরই নানা ব্যাংকের সাথে খেলে থাকি, তো পিএনবির সাথে আমাদের খেলার একটা বহুদিনের ইচ্ছা ছিল এবং মুখ্যত হচ্ছে ব্যাংকের সাথে একটা সাংবাদিকদের একটা মেলবন্ধন তৈরি করা। এবং আমি আশা করব প্রত্যেক বছর আমরা যাতে এটা কন্টিনিউ করতে পারি। বছরে একটা দিন আমরা দুইটা টিম খেলতে পারি, একটা সময় কাটাতে পারি নিজেদের মধ্যে। খেলার ভিতরে হার জিত থাকে, কিন্তু দিনের জয় শেষে হচ্ছে ক্রিকেট। এবং congratulation PNB team, খুব ভালো টিম খেলেছেন, ভালো খেলা খেলেছেন। এবং আমি জেআরসি টিমকে ধন্যবাদ জানাবো, মরশুমের প্রথম ম্যাচ যথাসাধ্য চেষ্টা করেছেন এবং আগামী দিনেও আমাদের ম্যাচ রয়েছে, আমরা সেখানেও ভালো খেলবো সেই আশা আমি। Paithago PNB team ni yago champion trophy yapharwi rwkha Punjab National Bank ni AGM Deokaran Singh. Bureau Report, Chini Khorang. Koktisalo khlaijakha DYFI Belaibor Charipara Anchal Committee ni field ni beremni Anchal Sonmelon. Bana tisawi a salni sonmelon pandano chengsai rwkha DYFI ni haste tangphang adong Osim Sarkar. Manjakha rwchap kwrwng Piyali Chaudhary, sikla neta Sobon Poddar, DYFI ni Anchal tangphang Idris Mia tei Rajeshwar Akosong. যারা এই গত, আপনারা দেখেছেন যে কোভিড-19, মানে 2019 সালের ডিসেম্বর থেকে 2000 সাল পর্যন্ত আপনারা দেখেছেন সারা দেশের মধ্যে কোভিড মহামারী হয়েছে, লক্ষ লক্ষ মানুষ মারা গেছে চিকিৎসার অভাবে। এবং এই সময়ের মধ্যে আমরা তার দেখেছি পরিযায়ী শ্রমিক, ভারতবর্ষের বিভিন্ন রাজ্যে রাজ্যে যারা পরিযায়ী শ্রমিক কাজ করতো, কাজ হারিয়েছে। এবং আজকে প্রতি যতই দিন যাচ্ছে ততই বেকারের কর্মসংস্থানের যে গ্যারান্টি নেই। আজকে সারা দেশের মধ্যে আপনারা যদি দেখেন, ডাক্তার, ইঞ্জিনিয়ার থেকে শুরু করে একটা সময় আমরা মনে করতাম যারা পিএইচডি করতে পারে, net set pass করে বসে আছে, যে পড়াশোনা করলেই প্রফেসর হয়ে যাবে। ডাক্তার, ইঞ্জিনিয়ার আমাদের দেশের মধ্যে এবং আমাদের রাজ্যের মধ্যে হাজার হাজার এই ডাক্তার, ইঞ্জিনিয়ার বেকার, কর্মসংস্থান হচ্ছে না, একদম কর্মসংস্থান। যে ত্রিপুরা রাজ্যে 8 বছরের মতো হয়েছে, এই সময়ের মধ্যে আপনারা যদি দেখেন, মাত্র 16,000-এর কর্মসংস্থান হয়েছে। এই রাজ্যের মধ্যে আমরা দেখি বামফ্রন্ট সরকার যখন ছিল, প্রতিটা মঙ্গলবার আসলে বেকারদের কর্মসংস্থানের জন্য ক্যাবিনেট মিটিং হতো এবং প্রতিটা ক্যাবিনেট মিটিংয়ে নতুন নতুন এই বেকারের কর্মসংস্থানের জন্য পদ সৃষ্টি হতো এবং শূন্য পদ একদম বিলুপ্ত হয়ে গেছে। আমরা Bureau Report, Chini Khorang. Koktisalo kaisa pandani bisingtwi Durga Chowmuhani ni Market Trade Association ni kwtal committee khajakha khorok chinwi adongrokno twi manjakha AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar no khobwi kwtal committee ni adongrok. Aswk kwtal committee ni bwskango kok sanani thangwi AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar saka, baniya khlai thani hamya samung bai gwdaljak tongkha hinkhe kwrak saktharmung naharjaknai borokni sakao hwnwi. বাজার কমিটির ভিতর দুর্নীতি করলে বাজার কমিটি অনেক সময় সিস্টেম থাকে, পরবর্তী সময় তাকে সওগত করতে ইচ্ছে। আমাদের এখান থেকে বিষয় নাই, কিন্তু আমি স্পষ্ট বলে দিলাম, এখানে যার কারোর ভিতরে যদি তোলাবাজি বা ব্যবসায়ীদের বিরুদ্ধে কাজ করা বা ব্যবসায়ীদের সহযোগিতা না করে এরকম যদি অভিযোগ আসে, আমি কিন্তু সঙ্গে সঙ্গে কাউকে জিজ্ঞেস করার দরকার নেই, অ্যাডভাইজারি কমিটি তার সঙ্গে বসবো, বসে আমি কিন্তু ব্যবস্থা গ্রহণ করবো। সেক্ষেত্রে আমি কারোর কথা শুনবো না। ওই অ্যাডভাইজারি কমিটি যারা, তারা নিরপেক্ষভাবে খোঁজ নেবেন, আমাকে রিপোর্ট করলে পরে সেই ব্যবস্থা গ্রহণ করা হবে। বলে যে এখানে ওকে ব্যবসা করার সুযোগ দেওয়া হবে, এইভাবে যাতে না যায়, তবে তারই অমঙ্গল হবে। বাজারে প্রকৃত ভোটার লিস্ট, আমি আবারও বলি, যাদের ব্যবসা এখানে করেন, সে রাজনৈতিক দলের হলে প্রভাব খাটিয়ে মণ্ডল সভাপতিকে ধরে, আমাকে ধরে বা কর্পোরেটর মহোদয়কে ধরে যে নাম লেখানো নতুনভাবে বা পুরনো গভীর এতদিন ধরে তো নেই, এখন এই এটা বয়ান দেওয়ার পর তারা চেষ্টা করবেন, কিন্তু কোনো সুযোগ নেই। চৌধুরী এবং trade licence corporation আমাদের রেকর্ড আছে। আর এর তো বাজার, আমাদের এই বাজারের জন্য প্রায় শত কোটি টাকার ডিপিআর রেডি হচ্ছে। আগরতলা শহরের প্রায় বাজারগুলিকে, এর মধ্যে দুর্গাচুরি বাজারকে, যেহেতু আমি এই এলাকার বিধায়ক, আমাদের মুখ্যমন্ত্রীর সঙ্গে একটা মিটিং হয়েছিল কদিন আগে উচ্চ পর্যায়ে। Rajakhor Agartala ni simi Pranamni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi chini khorang. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twino tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phirokmung. Kok sanai holong. Cherok hoknai hasteni hapung hathai. Choiwi naitongdi norok chini khorang.